Кырыымпабыт бу инструментан аҕаламмыт 2013 сылтан. Егор Павлович Бурнашов манна технология учууталын кытары бу оҥорбут бастакы кырыымпабыт. Бастакыта мана туонан лесканнан оҥорбуппут. Кылынан буолбатах. Тыаһыыр эбит туһуоҕа эбит Ону биһи алҕаспыт диэн манна хатыҥынан оҥорбуппут. Хатыҥ буоллаҕына наһаа тыаһаабат. Онно манна бүтэй. Резонатора аһаҕаһа суох. Алин химик оҕус тыастаах буолбута буолан баран тыаһаабыта. Дьэ онтон ыла биһи кырыымпа оҥорон барбыппыт. Кырыымпалары. Атын инструменнар эмиэ оҥортообуппут. Алексей Иосифович кэлбитэ биһиэхэ Егор Павлович кэнниттэн кини буоллаҕына кэлээтин кытары бу маннык инструменнары оҥорон испиппит маны халҕыахха диэбиппэр тута сөбүлэһэн оҥорбутунан барбыта. Уонна ылларда. Кини элбэх кырыымпаны оҥордо. Билигин ол кырыымпалара хахайрынгын биир гына тарҕаннылар кини кырыымпалара. Олоҥхо ыһыаҕар Үөһээ Бүлүүгэ кытта баран выставкаҕа турбута кини кырыымпата. Онтон буллаҕына бу оҕолор оҥороллор. Бу быйыл биһи дакылаакка кытыннардыбыт. Инники хардыыга Пестряков Дима онус кылааска үөрэнэр уол оҥорбут кырыымпата. Бу тыаһын улаатыннараары корпуһун улахан гына оҥорбута. Манна ыала-хоруга элбэх. Өссө биир оҕо оҥоһуга бу бар. Бурнашов Федя ахсыс кылааска билигин үөрэнэр. Үнэһэттискэ сылдьан бу, бу кырыымпаны оҥорбута. Оттон биһи Алексей Иосифовичтыын бу оҥоттордохпут дии бу инструменнары. Онно буоллаҕына бу педярмаркаҕа кыттыбыта сайын. Бу кырыымпа. Маннык кырыымпалар эмиэ. Онтон билигин бу маннык үрэр инструменнары оҥортубут дьабын. Үксүгэр биһи тиит тэтиҥ мастан оҥоробут инструменнарбытын. Бу үрэн инструмент чуһуурба диэн ааттыыллар, онно бу өссө бу маннык эмиэ маннык пищиктаах инструмены оҥорон. Туохпут кырыымпаларбыт барыта айылҕа матырыйаалыттан дьиҥнээх кылтан чаачардара эмиэ кылтан оҥоһуллаллар. Бу буоллаҕына былырыын фестивальга хаас фестивальга кыттаары бу инструмены оҥорбутум. Суон тыастаах инструмент оҥороору маннык оҥорбутум. Ону бу оҥоһулларыгар бастаан бу калки булуллубута. Бас балалайка калкитын булан манна иҥнэри быһыллыбыт тиит мас сытарыгар онно манна олордон көрөн баран маннык инструмент тахсыһы диэн манна оҥоһуллан хаалбыта түргэн үлүгэрдик аҕыйах күнүнэн. Уонна бу фестивальга кыттыбыппыт бу инструмены кытары. Онтубут Кэнники ыйыталаспытым. Кыл-кылыһа халайааччыта Анна Томская, Анна Ивановна Томская дьикти инструмент оҥорбуккун диэбитэ. Ол эрэн бу маннык инструмены ханна эрэ көрбүтүм диэбитэ. Көрдөөбүттэрэ, кинилэр музыканнар бэйэлэрин туохтарыгар, бөлөхтөрүгэр уонна эппиттэрэ бу скандинавтарга маннык инструмент баар эбит диэн. Тальхарпа диэн ааттанар эбит. Оттон мин ол тарпаарпаны көрбөтөҕүм, тутан хоһоон көрбөтөҕүм, харахпар да көрбөтөҕүм. Кэнники дии интернеккэ көрбүтүм, кырдьык манныкка майгынныыр эбит. Онтон бу буоллаҕына маһынан оҥордоҕум дии эрдэ. Онтон бу тириинэн эмиэ ити, ити инструмент эмиэ оҥоһуллар. Туох тириитий? Бу ынах тириитэ. Өрөҕөтүн Ынах тириитэ. сүөһү тириитэ. Ойоҕоһуттан. Ойоҕо Ойоҕос ойоҕос өттүттэн. тириитэ. Өрөҕөтө буолбатах, ойоҕос өттүттэн. Уорҕата наһаа халыҥ буолар, өрөҕөтө буола чараас буолар. Онтон оҕус, кур оҕус киэнигин бассара буолуо. Биһи буоллаҕына ынах сүөһү киэниттэн, бу тиҥэһэ киэниттэн оҥорбуппут. Бу буоллаҕына ити кырыымпа оҥорооччу Руслан Габышев этэринэн бу тирии иһирэйдээх буоллаҕына декада тирии буоллаҕына туох киһи куолаһыгар ордук майгынныыр дьон. Уонна хахалыы тыастаах ордук хахалыы тыастаах диэн этэр. Онтон буоллаҕына мас декалаах буоллаҕына кини буоллаҕына арый степной оҕус тыастаах буолар диэн этэр. Оттон тыастара оҥоһууларыттан эмиэ уратылардаахтар. Хаамай тыастаах мас харыйа буолбатах да эн харыйаны устубаккын да. Биһиэ буоллаҕына харыйа суох харыйаннан оҥорон көрө иликпит. Харыйа манна суоҕа эбэт. Оттон бу тэтиҥ даҕаны тыаһыыр. Тэтиҥ тыаһа улахан. Уонна тиит улаханнык тыаһыыр. Эдэр дьоҥҥо эмиэ бу үөрүйэххин тарҕатар эбиккин дии баһаалыста билиһиннэр эрэ кими кытта билиҥ үлэһэ дьон. Алексей Иосифович технология учуутала биһиэхэ. Кэпсиэҕэ. Тара Алексей Иосифович. Зато мин 2001 сыллаахха кэлбитим манна. Үлэлии армияттан кэлэн бараммын сразу үлэ буламмын манна биллэрииттэн кэлбитим. Кэлбиппин кэннэ Василий Тимофеевич хоспор киирэн кэлэн кылааска киирэн кэлэн эппитэ. Миэхэ бу туохта кыһан биэрэр ийэбит, ылга төбөтүн кыһан биэрэр ийэбит. Баска же күммэр кыспытым. Онтон кыһан баран уже сыһыаннаах буоллах дии санаан уже сыһырдаай имии. Онтон уже баска кырыымпам эмиэ маннык уже курдук буолбута. Тугунан сыстарбыт, ону хатыҥ маһынан оҥорон биспит. Аан үчүгэй буолбута. Онтон дылы уже бэйэм үөрэнэммин, үбүлээммин дьарыктанабын кырыымпанан. Ача бэйэн кырыымпаны барытын толору оҥорор буоллун дии. Толору оҥорор. Манна баар бэйэн оҥорбут кырыымпан. Миэнэ бу бар. Аха. Бу бар. Икки кыллаах дии. Уонна бу бар. Ээ, уонна бу сытар дии. Таны элбэҕи оҥорбутум. Барыта маннык атыыга баран. Атыыга барар дии. Тарҕанна. Билим аан бастакы оҕобут Бурнашов Федя. Былырыын сэттис класс этэ, быйыл ахсыс класс таҕыста. Бу оҥорбута. Ээ. Аха. Бу оллааны тойук кырыымпа диэн. Бу оннук оҥорон выставка быйыл кытынна. Оттон шаг будущее бу Василий Тимофеевичтыын эмиэ кыттыһан тэҥҥэ оҥорустубут бу буолбутугар бу улахан тыастаах буолан буолар диэммит улаатыннаран биэрдибит. Пестряков Дмитрий. Онус класс уола. Бу киримпа бу корпуһа бу чуукканан оҥоһуллубут. Төһөнөн улахан буоллаҕына тыаһа улахан буолар уонна бу хайаҕаһа саамай главный. Бу онон саамай тыаһа таххар. Маны төһөнөн улахан буоллаҕа оччонон тыаһа быдан үчүгэй буолар. Маны икки кыллаах, буонан тутуллар, буонан хайыыр, быдан тардыллан биэрэр, оччоҕо аны быдан чиккэйэн биэрэр. Бу бастакы кылыгар 24 кыл киирэр. Утах диэн. Онтон иккиһигэр 28 киирэр. Уонна араас дизайннаах буолар, холобур ат буолуон сөп, уонна атын кыыллар эмиэ буолаллар дии. Бу оннук эмиэ арааһынай буолаллар. Туох уратылаахтарый бэйэ-бэйэлэриттэн? Бу уратылара диэн бу хайаҕастара уонна корпуһа. Бу корпуһа быдан кыра уонна хайаҕаһа быдан кыра. Оччо тыаһа быдан кыра буолар уонна быдан утонченный буолар. Бу үрэр эмиэ музыкальный инструмент оҥорбуттар эбит дии. Манна ким диэн ааттааҕый? Чуһурба диэн. Чуһурба. Чуһурба диэн да. Дьэрэ чуһурбаҕа чуһурбалаара. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Онто ти үрэргитин ким көрдөрөр? Итини көрдөрөҕүн да? Үрдүн. Буоллаана бутуа тардан биирэ. Трость диэн эмиэ ааттыыллар, пищик диэн эмиэ ааттыыллар. Бу атын туоҕа эмиэ баар. Кус маногун курдук эмиэ оҥорбутум. Ол бу маны үрэргэ. Мана элбэхтэ били дьарыктан ыллыҥ даҕаны үрбэккин диэн бу. Хатабылнаады манна кыратык. Онтон бу анараа буоллаҕына манок диэн курдук тростаах, пищиктаах буоллаҕына ким баары ылан үрэр. Били туох курдук. Кыра рожоктары оҕолор үрэллэр дии ол курдук. Удургу. Дии. Оннугунан эми уларыйар пищига трость. Наһаа үчүгэй Бу бэйэн оҥордун да? Наһаа үчүгэй дии. диэн тэтиг мастан оҥоһуллубут. Оһуобай дии. Туох диэн? Бу маннык аан дойдуга элбэх маннык инструмент. Окарина диэн ааттанар. Араас материалтан барытынан оҥороллор. Глинаттан, таастан, муостан, туохтан барыттан оҥороллор. Принцибэ диэн хотургу бу манна свистоктаах. Онно бу тыаһын уларытарыгар билоҕостардаах. Бу манна иһэ көҥдө. Онно бу тыаһатара диэн бу. Үрэр свистоҕун оҥордун даҕаны тыаһыыр. Дьэ, махтал, наһаа үчүгэй, интэриэһинэй.